السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة. Ampura yang dewek tiang hormati, sahibul majlis wa sahibul bait, Al-Mukarram Al-Ustadz Supardi. Tiang nyebut nama tiang sendiri niki. Tapi sebenarnya sama nama tiang sama beliau. Tiang dilahirkan oleh ibu tiang atas nama Supardi. Ramli niki nama bapak tiang nggih. Ampura Ustadz Supardi nggih. Jadi nenten apa beda. Cuman ya beda di KTP, laeq guru tu soal ketika SD saya nama monen. Ramli, tolean itu Supardi Ramli. Jadi pada aran tiang dait sahibul majlis, sahibul bait. Dan alhamdulillah tiang dipertemukan baru sekali sama beliau di majlis taklimnya Al-Mukarram Ustadz Ihsan, nggih. Yang tiang hormati Al-Mukarram Al-Ustadz Kautsar, ya. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian mendapatkan telaga Kautsar seperti nama beliau, hafizahullah, nggih. Yang tiang hormati, yang tiang muliakan, para hadirin wal hadirat, khususnya ibu-ibu jamaah majlis taklim. Biasa nembe-embe toq jamaah majlis taklim, inaq-inaq bae paling lueq. Inaq-inaq bae paling lueq. Alhamdulillah. Nah, laguq biasa, laguq di hadis Nabi, lueq neraka masih isin dengan nine, kan? Tapi nenten, pelungguh niki bukan termasuk dari orang-orang itu. Ahli majlis ilmu, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah lindungi dari hal-hal yang tidak diinginkan. Saq pertama-tama, silaq te pada bareng-bareng mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat tipaq tiang pelungguh senamian, nggih. Masih tebeng nafas siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai pagi niki, sampai hari niki. Yang tidak bisa kita jaminkan irup tiang pelungguh senamian yaq sampai bareh ataupun lemaq-kelemaq. Maka kesempatan irup, kesempatan napas saq tekican siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, silaq te pada bareng-bareng pergunakan dengan sebaik-baiknya. Maka hadir pelungguh, khususnya jamaah ibu-ibu dan bapak-bapak saq leq derike, patut ite banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ndeq naraq tempat saq paling mulia, tersebut siq para ulama, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taoq saq paling mulia tempat niki adalah di atas masjid. Niki juga termasuk masjid. Lamun di Timur Tengah, masjid namanya. Lamun saq taoq dengan bejumat, jami' aran mun di Timur Tengah. Maka niki sudah masuk di bagian itu. Pelungguh mangkin masih duduk di masjid. Kedua tersebut bahwa min riyadun min riyadil jannah. Bahwa majlis taklim itu, majlis ilmu niki adalah taman-taman surga. Pelungguh juga mangkin sedang duduk di majlis taklim, di taman-taman surga, di majlis ilmu. Maka tidak ada malik alasan saq mengatakan bahwa tempat niki bukan tempat terbaik. Tempat saq taoq tukul pelungguh senamian niki adalah tempat terbaik. Nenten ampura mun leq bale te jaq, bale juluq. Saq penting niki tempat yang baik. Maka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate tiang pelungguh senamian digerakkan ke tempat niki, kemudian hadir leq niki. Mungkin araq saq ibu-ibu mun kedengah niki baruq tiang tersesat baruq niki. Itulah iya kan. Google Map ni memang tidak bisa dipercaya memang ya. PHP. Tu apa dah no? Ya buntu dah itu. Buntu dah itu tulak ke jari. Kendengahan pengajian niki juga jadi alamat. Wah, ongkat no pengajian no. Iya jadi alamat tiang kendengahan. Mungkin ibu-ibu sere niki saq ndeq sempat hadir leq deriki, mungkin tu di lempeng-lempeng bale, bucun bale tambah dengah. Mudah-mudahan. Tapi tidak bisa menyamai fadilah keutamaan saq pelungguh hadir langsung di majlis taklim niki, bertemu dengan sumbernya, pada bedait leq deriki, pada silaturahmi, pada najtami'u fi hadzal majlis. Kita berkumpul fi hadzal majlis, nata'allam, kita belajar. Wa nastami'u, kita mendengar. Weh, jangan weh jalan ahli ilmu. Laguq tiang ampure nenten ahli ilmu. Tiang cuman bedengah-bedengah doang sebener nggih. Wah, bedengah-bedengah laeq guru. Malik kesampean api saq sampean siq guru laeq. Jadi, dengan ahli ilmu leq tiang jah khususnya masih sangat jauh. Masih sangat jauh. Cuman memang posisi tiang adalah watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Tepada saling nasihati. Searan manusia niki bedoen sifat lupaq, bedoen sifat salaq. Mungkin tiang suka lupaq, suka salaq, pelungguh masih suka lupaq, suka salaq. Maka posisi di majlis taklim niki saling memperingati. Napi saq sampun sampean siq Ustaz Supardi, kemudian siq Ustaz Al-Kautsar. Mungkin pelungguh sampun dengar niki. Berkali-kali mungkin sudah didengar. Laguq searan angen niki taqlib, muqallibal qulub. Taqallub, searan angen niki, ati niki ye bolak-balik, suka berubah-ubah. Maka harus kereng tesiram. Maraq kembang, lamun ndeq wah tesiram, maka layu naon ngoneq-ngoneq kembang niki. Maka niki juga ati pelungguh senamian. Harus ye kereng tesiram. Napi cara tesiram? Menghadiri majlis taklim. Kita punya kesibukan masing-masing. Araq saq sibuk leq bangket, araq saq sibuk leq bedagang, araq saq sibuk leq peken. Araq saq sibuk, macam kesibukan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq segerah di segala kesibukan saq tebeng leq bayun dunia niki, budi naraq sekeq-sekeq taoq sempatan diriq taoq nuntut ilmu. Maka mungkin agak bahaya jadi telaun lamun masa hanya irup niki hanya akan diberikan untuk dunia, kemudian kesempatan untuk taq siram angen atit niki budi temilih. Maka niki sungguh di napi aran kasihan idap ite irup niki ndeq tepergunakan dengan baik. Jamaah majlis taklim yang tiang hormati, saq kedue silaq tepada bareng-bareng berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe-mbe tuan guru, mbe-mbe ustaz pasti sebut selawat niki karena saking siq beleq fadilah sareng selawat niki. Tiang tidak akan membicarakan tentang apa fadilah-fadilah niki. Silaq tepada praktekkan be langsung. Tepraktekkan sekali atau dua kali atau telu kali, tebait berkah selawat niki. Mudah-mudahan dengan berkah selawat saq mun tebaca mangkin di rumah pelungguh, di majlis-majlis taklim dimanapun berada, menjadi sebab tiang pelungguh senamian lemaq mudah-mudahan tiang mauq syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خصه بالفضيلة، يا رب وارض عن الصحابة، يا رب وارض عن السلالة. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Baris kelanjutan nggih. Jamaah pengajian, ibu-ibu, bapak-bapak yang tiang hormati, alhamdulillah sampun terjelaskan siq Al-Mukarram Al-Ustaz Supardi tentang berembe ahamiyah atau urgen saq aran ite ndeq dapat cukup hanya siq syariat doang. Maka beliau sampun menjelaskan kedudukan tiang pelungguh senamian di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tingkatan-tingkatan derajat niki memang harus, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian niki sampai makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun juga niki Ustaz Al-Kautsar menjelaskan tentang berembe di bulan Sya'ban niki tekadu ke hal-hal saq baik. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian niki kemudian ya tebedait kance bulan Ramadan. Karena walaupun bulan Ramadan niki karing sebulan kurang, Nenten bau siq tejamin tiang pelungguh senamian yaq bau bedait kance bulan Ramadan. Ndeq tebau siq tejamin diriq. Lamun araq dengan bau jamin diriq nane, pasti ku bedait kance bulan Ramadan. Endah ndeq tekanggo yaq mastian memang. Karena nyawe idup tiang pelungguh senamian niki yaq tetegel siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran-piran yaq tecabut tebait jaq hak nie. Ie saq ngipiq, ie saq kemiliq, terserah berembe entan miliq. Hanya ite bedoe mudah-mudahan kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq kayun yaq pedait tiang malik leq bulan Ramadan. Saking sebeleq laloq fadilah, saking sebeleq laloq keutamaan leq bulan Ramadan niki. Laguq tiang mangkin yaq kebahas tentang hal-hal saq banyak terjadi kebiasaan leq masyarakat, laguq ndeq tengah. Nggih. Pacu teniki laun puase, pacu tesembahyang, ini disebut di dalam kitab-kitab para kitab-kitab tasawuf tentang al-muhlikat. Adalah napi aran niki al-muhlikat niki penghancur-penghancur. Lelah ngaji sembahyang, laguq ndaraq kene ngaji sembahyang. Ngelelah segale macam pegawean amal ibadah niki laguq bakat isiq muhlikat niki. Maka muhlikat niki adalah penyakit-penyakit ati yang sesungguhnya lebih bahaya dibanding penyakit zahir. Lamun penyakit zahir, ketika tiang pelungguh senamian telis panas batuk, karing taq lalo pelai jok dokter karena ite beridap. Araq dengan ndeq beridap, telis panas kire-kire. Misal, nyengken batuk, hok, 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 unin batuk. Wah, ndeq kapan ni batuk, kapan ni? Beridap, tetep ite beri. Selama niki penyakit-penyakit zahir, berembe-rembe tu ni beridap. Walaupun ite hanya panas-panas sekediq doang, tetep taq beridap. Karing taq lalo beliwat. Mudah ie terdeteksi lamun penyakit awak nike. Laguq berembe ruen lamun saq penyakit dalem. Penyakit dalem niki ndeq napi penyakit saq dalem anu niki kene awak niki, penyakit ati. Penyakit saq ndeq zahir, penyakit saq ndeq senggitaq. Nah, penyakit nikilah yang banyak digandrungi, ya, salah untuk kene digandrungi. Secara tidak langsung digandrungi oleh sebagian masyarakat. Karena sebab ndeq beridap, ie walaupun sehat, walaupun ganteng, walaupun cantik, solah inges, walaupun putih, walaupun maraq gitar Spanyol ruen. Nggih. Ndeq ngidap ie nyengken sakit. Karena ndeq tao bedean soal antare si A siq B pade entan sehat, laguq bisa jadi antare A siq B niki ie berbede penyakit ate no. Maka di antara salah satu yang akan tiang bahas niki, al-muhlikat niki adalah maradus syuhhi wal bukhl. Kayun napi kene niki, ibu-ibu? Ah, lamun saq sampun mondok jaq pasti taoq. Penyakit bakhil, pelit, ape malik aran? Pelit, medit, bin kikir. Penyakit pelit bin kikir bin ape malik aran? Pelit, kikir, medit. Nah, niki perlu tiang sampaikan. Karena napi, adeq saq napi ruen ite lalo ngaji, ite ngesembahyang, ite awal ibadah-ibadah saq lain, laguq bedoe penyakit niki. Berembe mun dengan saq pelit, ya dengan-dengan saq eno wah. Bedoen Allah Subhanahu wa Ta'ala, tebeng ie kelebihan rezeki, pelit. Mbe serean ni bukti nggih. Lamun dengan miskin, lamun mbe lueqan sedekah dengan miskin kance dengan sugih? Nah, tejawab langsung. Atengan, lamun misal dengan miskin, ya sama-sama mulie, tergantung bilangan taengan. Lamun dengan miskin mangkin bedoen kepeng, ie araq mauq nanggaplah 10.000 sejelo. Mauq die 10.000. Kemudian siq dengan miskin niki dateng misal gurun. Dateng semetonan misal. Dateng ape pokokne sebutuh wah. Bedoen kepeng 10.000. Setelah no, engat nang keluarge nyengken sakit. Kire-kire seandaine tendeng 5.000 siq aran keluarge nyengken sakit, mele nape ndeq? Mele. Malahan wah selap. Bayangkan dengan miskin bani besedekah 50 persen. Bani besedekah 100 per. Ngganggeqan kepeng 10.000 dengan miskin niki. Bani besedekah sampai 50 persen. 100 persen mau sedekah selapuq. Tebandingan kance dengan sugih coba. Bedoe ie kepeng 100 juta. Bani ape ndeq besedekah 50 juta? Kan sade pade persentase tu kadu ni kan. Ya dengan miskinne bedoe 10.000 enggaq nggeq kepeng, bani ie berebeng seket satus, napi aran, 5.000 atau sampai 10.000. Berarti ie besedekah. Pade lueq sedekah pahale misalne. Napi aran saq besedekah lueq eno karena ie dengan sugih. Ah, laguq maraq niki sampunan maksud tiang, ya araq sifat bakhil leq dalem diriq tiang pelungguh senamian. Araq dengan loq majelis taklim sampunan saq bakhil lalo. Karena mbe saq yaq mangkin niki ie jari amal ibadah saq abadi. Nggih, yaq ketanyaq pelungguh senamian. Araq ndeq saq yaq abadi leq irup tene, leq irup saq mangkin? Ndeq araq. Mangkin pelungguh senamian niki sekeingesan, kecantikan, ndeq araq saq abadi. Hatta dowe bande saq pelungguh mangkin perjuangkan niki sampunan ndeq napaq nenten abadi. Araq sekeq saq yaq abadi leq pelungguh senamian niki saq yaq tedait lemaq siq pegawean saq leq dunie niki adalah amal ibadah doang. Nane tepade ngewur pacu-pacu. Jangke bentuk ape tebeng tingkat kelebihan rezeki. Saq yaq berebeng sedekah niki saq yaq abadi. Saq yaq tekaken niki yaq pasti yaq bih jari tai. Araq dengan bedoe pondok pesantren, ie taoq sodoq kepeng nike. Kanggo tejari dengan pelit, laguq pelit untuk perhatian leq diriq, laguq leq jelo lemaq. Aku ndeq kemele rugi jari manusie. Unin te kan. Ndeq kemele rugi jari panjak neneq. Berembe entan ndeq kemele rugi daripada angkaq beng kepeng ni jok dengan ni. Silaq no beng ni siq pondok pesantren ni, ya kebeng. Karena ie toq kasodoq kepeng ni, leq pondok pesantren toq kasodoq. Ndeq gemes, aku pelit, ndeq kemele beng dengan, kanggo lamun pelit maraq mane. Lemaq kabait kepeng ni tagih saq kuase. Lemaq ketagih Allah Subhanahu wa Taala, lemaq lamun ketemu jok dalem kubur. Ya kesodoq kepeng ni leq pondok pesantren. Ya kesodoq kepeng niki leq majelis taklim. Ya kesodoq kepeng niki leq fakir miskin, anak yatim. Niki saq yaq abadi. Ie saq lemaq ketika leq jelo kiamat, ie tebedereq lemaq niki berbaris amal-amal niki. Terutama amal sedekah niki. Yaq berbaris, boyaq jari cahaye lemaq amal sedekah niki. Yaq selametan tiang pelungguh senamian. Bu, sampunan yaq jari dengan pelit. Napi maksud niki dalam hadis Rasulullah, dalam firman Allah Subhanahu wa Taala, napi Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Sai-sai saq jagaq diriq dari perilaku-perilaku, sifat-sifat pelit. Hadis pelungguh melanjutan ibu-ibu, dendeq tiang. Nggih. Sai-sai saq tao jagaq diriq jari manusie adeq saq ndeq pelit. Nah, napi janjin Allah, "Fa ulaika humul muflihun." Maka ie lemaq jari dengan-dengan saq bahagie. Ie lemaq jari dengan-dengan saq beruntung. Ie lemaq jari dengan-dengan saq sukses leq jelo kiamat. "Wala tahsabanna alladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum, bal huwa syarrul lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah." Ye ni dalam Al-Quran. Ndeq yaq paran dengan-dengan saq pelit tenu. Oh, ni. Ndeq kaji saq kene meni, ndeq napaq tiang, nggih. Allah saq kene meni dalam Al-Quran niki. Jadi ndeq tapaq tepinaq-pinaq kalimat niki siq tiang. Ndeq yaq paran dengan-dengan saq pelit. Nah, padahal harte bende saq mun pelitan no, ye tebeng siq sai? Bima atahumullah. Ye tekican titipan niki siq Allah Subhanahu wa Taala tipaq ie. Huwa khairul, mun paran dengan ie solah. Ndeq solah. Ndeq solah dengan saq maraq niki. Bal huwa syarrul lahum. Laguq sebalik dengan-dengan saq pelit niki adalah dengan-dengan saq paling lengi. Pelungguh mangkin pacu, mangkin sembahyang sunat. Tahajud. Bayang-bayang sunat tuh aneh. Tahajud langan jam 12 sampai subuh tahajud. Nenten man teparan manusia mulia, lamun ndeqman tao bagi kepeng bersedekah ketika Allah beng kelebihan rezeki kepada pelungguh senami, senamia. Yaq tantih diriq dengan sugih buta bersedekah atau yaq dakat saq miskin bersedekah semampunya? Nah, ini jawab ibu-ibu. Yaq tantih diriq jari dengan sugih buta bersedekah atau ite miskin beduit sekediq kepeng, kita bersedekah semampunya? Dendeq antih menjadi dengan sugih. Kalimat sugih niki tergantung. Tergantung kalimat sugih niki. Yaq tanya dengan saq bedoe mobil sekeq bumparan sugih, coba tanya. Cukup side siq mobil sekeq, ditanya. Hah? Ndeq mele. Maraq base dengan, bu naq paran diriq selesai cukup manusia niki bekemeleq, lamun wah tetamaq tanaq jok dalem biwih. Bu naq ini selesai bekemeleq saran manusia niki, lamun wah tame tanaq jok dalem biwih, napa kena? Mati. Ketika side tetamaq jok dalem kubur no, bun hadep bat, bu besidukan kenje tanaq no biwih side bu tame. Ha, berembe cuma bekemeleq. Ndeq tao yaq bekemeleq itu. Maka kesempatan nikilah yang kita pakai pelungguh senamian untuk ndaq bae sampunan naq jari dengan-dengan saq tegel kepeng. Tegel kepeng bareh tiang samputan niki untuk sejarah dengan-dengan saq pelit niki. Laguq mpure lamun leq niki jari naraq. Nggih. Alhamdulillah, saq niki jaq yakin ke ibu-ibu jari naraq dengan pelit. Niki Al Ustaz Supardi niki insyaallah jadi saksi. Nggih. Maksud tiang ndeq naraq dengan pelit leq niki kena. Karena lamun pelit berarti side pelit leq diriq sebener nih ibu-ibu nggih. Lamun pelit berarti ite pelit leq diriq. Ndeq tidiq, ndeq tebedoe kasih sayang leq diriq. Laguq aran teq manusia niki terkadang ye bedoe sifat simsalabim. Kebegawean bekepeng ngunin kan. Aran teq ndeq segitaq. Seandainya tepengengat ruen pahale niki, wallahu a'lam. Lah, ndeq taq mele jage selain taq gawe solah doang. Seandainya pun tepengengat dose niki, ndeq naraq sekeq-sekeq dengan sambel sugul dengan balen siq lueq-lueq dose salaq. Laguq pun ndeq tepegitaq searan dose kance pahale niki, siq bentuk buktin kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh senamian. Jari, ie bu berembe entan temalik yang ndeq tao ndeq syukur terhadap pengebengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian jamaah majlis taklim, napi majlis taklim niki, Ustaz? Bahrul Hubbi. Ya, masya Allah. Majlis taklim Bahrul Hubbi, lautan cinta, ya. Majlis taklim lautan cinta, iya memang. Tapi lautan cinta, ya, itu Bahrul Hubbi ila Rabbi, begitulah. Apa itu lautan cinta kepada Tuhan Yang Maha Esa. Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam firman-firman-Nya, di dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun tesindir dengan saq maraq niki. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inna kulla jawadin fil jannah. Wa inna kulla jawadin fil jannah hatmun 'ala Allah. Wa ana bihi kafilun." Napi basen, bahwasanya sesungguhnya dengan-dengan saq dermawan. Sai-sai dengan saq dermawan, dengan-dengan saq tao perhatian diriq, dengan-dengan saq ndeq pelit leq diriq. Ndeq tao saq kene pelit leq dengan, sebenarnya pelit leq diriq niki ampure, dengan-dengan saq pelit leq dengan niki niki pelit leq diriq, karena dia ndeq naq dait lemaq harte no leq jelo kiamat. Ndeq kemele tiang rugi, wal iyadzu billah. Fil jannah. Ie tetamaq jok dalem wajib. Wajib, hatmun 'ala Allah wa ana bihi kafilun. Dait aku lemaq ie jari jaminan lemaq, unin Rasulullah. Dengan-dengan saq pacu besedekah, dengan-dengan saq dermawan niki, lemaq aku jari jaminan leq jelo kiamat. Entan ie pasti tetamaq jok dalem surge. Wajib ie tamaq jok dalem surge. Buq napi mari kelangan ite yaq ndeq tao jari manusie saq maraq dermawan. Dendeq sampunan teantih masih jari dengan sugih pun taq jari dengan dermawan, ndeq. Dakat ite masih miskin pun, alhamdulillah, ndeq naraq dengan miskin menurut tiang, nggih. Dakat ite masih kurang mampu leq harte. Dakat ite masih kurang mampu leq pengidupan. Semampu ite Mane-mane pire, mane-mane selae rupiah tu taq inget diriq. Jari lemaq araq unin taq lalo nagih. Araq unin taq lalo nagih lemaq jelo kiamat. Ketika ite, wal iyadzubillah, ketika ite yaq leq lawang nerake. Laq bau demo terus, ndoq juluq. Ya Rabb, misalnya. Ndoq juluq. Mbe penjamin kelaeq? Pun, apung paran jaminan. Laeq wah kedengar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq tuan guru saq bebase di majlis taklim Bahrul, di dalam taklim Bahrul Hubbi. Unin Nabi Muhammad lemaq yang jadi jaminan lamun dengan dermawan. Saq pacu bersedekah, saq pacu berinfak, saq pacu wakafan ape saq bedoe. Wah kelaeq dengah tuan guru kene mene. Nabi Muhammad lemaq jadi jaminan. Buat tiang pada saat no ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, ndeq araq harapan selain harapan Allah Subhanahu wa taala. Bu mbe Nabi Muhammad. Maka pada saat no Nabi Muhammad yaq dateng jok pelungguh senamian. Oh, setelah terlihat pelungguh, oh iya, niki ye ruen umat saq laeq ye dermawan ketika neleq dunia. Tangkatlah pelungguh tepindah jok dalem surga. Masih lebih baik pelungguh menjadi manusia hamba Allah saq dermawan, saq sosial, saq dermawan niki saq sosial. Jok pade manusia daripada pelungguh kemudian jadi ahli ibadah hanya di dalem bale doang. Masih lebih beleq fadilah, masih lebih beleq napi aran nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dait saq kedue, ala wa anna kulla bakhilin finnar hatmun ala Allah. Laguq sebalik, dengan-dengan saq pelit, dengan-dengan saq tahen harte kepeng, medit misal niki perekengan. Lah, sejute kepeng ni, mun tebait 100 rupiah dong kurang sejute ni. Mun tebait 100 rupiah kurang sejute, si perekengan ni. Napi pasti niki tame jok dalem nerake. Wa ana bihi kafil. Aku jadi jaminan, base Nabi Muhammad. Aku jadi jaminan lemaq leq akhirat. Mun araq dengan rumat ke aku. Ketika leq dunia jadi dengan bakhil, jadi dengan pelit, aku jadi jaminan ia, ya pasti tame jok dalem nerake. Bu, segerah tame siq gawean pegawean ne ibu-ibu. Wal iyadzu billah. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dia bersabda, "Al jahilus sakhi ahabbu ilallahi minal alimil bakhil," wal iyadzu billah. Al jahilus sakhi, nah, saking siq tinggi derajat dengan saq dermawan. Al jahilus sakhi ahabbu ilallah minal alimil bakhil. Dengan bodoh, anu kena. Dengan awam, dengan bodoh laguq ie dermawan. Ndeq tao saq hukum-hukum agame saq lueq-lueq maraq meni. Ndeq tao saq lueq-lueq sembahyang. Ie sin paran diriq karne ie dengan jahil. Laguq saq ketaoq ke kuah tebaraq siq dengan toaq kelaeq unin. Unin bebadaq. Tebaraq ke kuleq tepesenang siq dengan toaq. Tatiq unin teke. Dakaq mesaq berembe ruan pokok mesaq gawe saq wajib doang misal. Laguq kurang ibadah-ibadah sunah. Laguq enggaq sekeq pesen kendaq bae jadi dengan pelit tu yang terkenal. Laguq ie dengan jahil misal, karena pegawean dia biasa-biasa. Tidak ada hal yang dinaraq hal saq mun anu ruan lah. Kemudian, ahabbu ilallah minal alimil bakhil. Lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dengan saq berilmu. Dengan saq ngenaoq, laguq ie pelit. Laguq ie pelit, wal iyadzu billah. Maraq model lamun taq bagian istilah niki nggih. Lamun taq lemaq, yaq tebarisan ite leq jelo akhirat. Ni lawang surge, ni lawang nerake. Kemudian ni araq dengan awam atau dengan jahil laguq ie dermawan, kance dengan alim. Saq aran dengan alim, dengan naoq, laguq ie bakhil. Maka yang tebalik jari. Dengan saq jahil niki tetame jok dalem surge, dengan saq alim bakhil niki yang tetame jok dalem nerake. Buq sampunan hanya gara-gara tebakhil, buq selapuq amal-amal saq lain buq melayang jari. Buq tetame jok dalem nerake. Saking memang siq beleq. Para jamaah pengajian yang tiang hormati. Mbe aran teparan dengan saq bakhil? Mbe ruen dengan saq bakhil? Para ulama menjelaskan, al-bukhlu fahuwa bukhlul insan bima fi yadihi. Dengan saq pelit no adalah dengan saq ape saq araq leq diriqn. Entah no dalam bentuk harte bende, entah no dalam ape, mun tegel. Mun tegel pokok ndeqn mele wah. Pokok ndeqn mele girang besedekah, mun araq dengan misal nyengken kematian, ndeqn mele pokok perekengan. Ketika naraq dengan pinaq tempat-tempat yang sifatnya umum manfaat, ndeqn mele nyugulan. Ketika naraq anak yatim, pokok perekengan. Ndeq naraq ndeq terekeng. Sampai ajin-ajin sie pun masih terekeng. Padahal saq beng ie sie adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. وغايته أن يبخل الإنسان بإخراج الحقوق الواجبة عليه في ماله كالزكاة. Tujuan ape manusie niki ndeqn mele sugulan hak-hak saq wajib. Ni saq pertame. Niki saq paling bahaye. Ndeqn mele sugulan hak-hak saq wajib. Jari nie petani. Ni saq wajib juluq, ndeq teman raos sedekah saq sunnah. Jari nie petani. Ketika hasil tanian niki misal ndeq napaq beli aiq, maka bakat 10%, nggih. Ketika aiq niki tebeli hasil pertanian niki, maka bakat 5% zakat niki. Lamun tetu dengan-dengan niki kan Indonesia negara agraris. Lamun seandainya tetu dengan-dengan saq bertani niki gaweq kewajiban berzakat, makmur tetiang pelungguh senamian. Laguq ie celih lueq akal manusie-manusie niki. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Ha? Ie celih akalan. Laguq parah jaq neneq kaji bau tecelihan. Demen ie kumpulan gabah. Napi unin, ne wah sekalian zekat, unin beng ape? Upaqan dengan saq ngerampek. Mbe no jari zekat, no jari upaq simparan. Ndeqn kanggo. Atau ndeqn bezekat sama sekali. Lamun wah upaq, upaqan saq ngerampek, dengan saq ngerampek, ie mun paran zekat. Ndeqn ie. Atau saq lain-lainan, saq banyak niki kan leq niki agraria atau bertani. Ndeqn sugulan zakat. Ndeqman zakat tijarah, zakat penghasilan. Ndeqman zakat-zakat saq lain. Atau zakat fitrah misalnya. Lamun zakat fitrah tidak ada anunya di sana. Ketika pada hari wajib itu tidak ada, bisa kita tidak keluarkan zakat fitrah. Walaupun waktu wajib niki pada waktu malam 1 Syawal sampai taek dengan sembahyang Idul Fitri niku wajib. Lamun ternyata di waktu saat ini ndeq naraq bedoe apa-apa, maka teruksahan bau tadi sugulan zakat. Tapi betul sunahan sembahyang zakat langan bulan Ramadan niki. Laun-laun budi naraq kepeng pas waktu wajib niki. Kemudian begitu juga dengan saq lain selain saq wajib. Lamun saq wajib niki sangat termasuk dengan bakhil. Saq wajib bae ndeqn mele gaweq, ndeqn mele pati, apalagi pegawean-pegawean sunnah. Apalagi pegawean-pegawean yaq lalo kuih anak yatim lalo jok balen pun lalo beng kepeng sedekah, atau kuih dengan-dengan jompo, dengan-dengan fakir miskin untuk sedekah. Berarti atau ketika dia hadir majelis taklim, ia bedengah-bedengah doang. Laguq ndeq naraq be ruan untuk akhirat lemaq. Maka niki perlu pelungguh senamian niki memperhatikan irup teniki. Ndeq tapaq perhatian irup dengan ndeq. Perhatian irup niki. Kemudian adeq saq lemaq irup saq dait temangkin di dunia niki lebih solah malik yaq tedait awak niki ketika kita tame akhirat. Adeq saq lemaq ite di dunia niki pelungguh senamian. Bedait senine atau semame di dunia, mudah-mudahan masih tepedait sampai akhirat. Syarat solah deduaq. Saq mame pacu, saq nine pasu, hadir majelis taklim, maka lemaq insya Allah pelungguh saq jari bidadari paling inges. Walaupun saq mame unin tejanji sampai kelueq bidadari unin tu kan. Tejanji dengan mame lamun pasu bidadari berbaris. Unin. Lu cemburu senine jari. Cemburu deh. Laguq ndeq naraq sifat cemburu lemaq di akhirat ibu-ibu deh. Sifat cemburu niki tebeng di dunia doang. Endah ketika lemaq pelungguh tedaitan kance semame di akhirat, sai bidadari paling inges neno. Side bidadari paling inges neno. Lemaq lamun jari akhirat. Mun mane agak biase-biase ruen. Lemaq leq to tejari ketika te bedait kance semame, ite jari bidadari saq paling inges. Jari sampunan yaq cemburu. Misal ngengat leq kace. Perase aku lengi ni senine ke, aku jari senine unin kan. Mboq lemaq saingan kaq bidadari doang di akhirat unin kan. Lah, kah kaq terunguq jari semame lemaq sekalang siq bidadari unin. Paran jage ibu-ibu, ndeq. Pelungguh melayang jadi bidadari saq paling inges. Maka bakti ojok semame, adeq bau tedenden leman di akhirat bareng-bareng kance semame. Nggih. Jamaah pengajian yang tiang hormati, kemudian napi contoh? Napi contoh bahwa dengan-dengan bakhil niki menjadi pelajaran tiang pelungguh senamian, adeq saq dendeq sampunan yaq gawe. Pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araq laeq sopoq sahabat saq aran Tha'labah. Niki masyhur cerite niki. Araq sopoq sahabat saq aran Tha'labah. Napi Tha'labah niki? Tha'labah niki ye awalnya, nggih, dengan pecu ojok masjid. Lime waktu tetep ye hadir leq masjid. Sampe ye tejulukan siq para sahabat saq aran Tha'labah niki laeq, ye, teparan aran Hamamatul Masjid. Tejulukan saq aran Tha'labah niki laeq pada zaman Nabi Hamamatul, dare masjid. Dare niki kan saking siq memang masjid doang tenendon. Ndeqman tame waktu saq aran Tha'labah niki iwah bejulun ye leq masjid. Saking siq pasun. Kemudian beliau disebutkan di dalam kitab niki. Setelah niki telakop aran Hamamatul Masjid. Saking siq pasun leq masjid niki, meno. Ngendenglah jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking memang ye orang yang papa, orang yang miskin, fakir lah. Maka ngendeng jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murra ala Tha'labah bin Abi Khatib, tesuruq nie lalo dateng jok Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi uni saq pertame, niki fitnah harte. Laguq fitnah harte niki ye saq tepelitan niki, fitnah harte. Jaa Tha'labah bin Khatib Al-Ansari. Nabi Muhammad datang, Tha'labah niki datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking memang wah ndeq tahan diriq jari dengan miskin. Kan Nabi Muhammad lamun wah bedoe sekali, mustahil, kena mustahil masalah. Pasti ni ya, teijabah, tekabul doa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen, "Ya Rasulullah, ud'ullah an yarzuqani malan." "Ya Rasulullah, ud'ullah an yarzuqani malan." Eh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mene kena rue mengat tiang, mene. Mene rue mengat tiang niki ruen keadaan. Doa ke jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tebeng rezeki harte saq lueq, mene. Bebadaq Tha'labah niki. Adeq saq tebeng rezeki kepeng saq lueq. Kemudian tejawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Waihak ya Tha'labah, qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiquh." Eh, Tha'labah, sekediq nikmat, sekediq rezeki saq tekicam siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tha'labah. Ngene. Laguq syukur mesti saq sekediq no, dibanding lueq tebeng lemaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq mampu yaq tegel. Nah, yo yang tekena siq Rasul saq pertame. Waihak ya Tha'labah. Eh, neneq ke mane lah bahase ite wah aneh. Eh, celake, celake Tha'labah kamu. Eh, neneq ke ji Tha'labah. Sekediq bedoe kepeng, laguq syukur meno lebih baik dibanding maq lueq laguq ndeq tao tegel. Ye unin tenasihatin. Lalo oleq Tha'labah ni malik. Di hari selanjutnya malik ye dah dateng. Dateng malik, "Ya Rasulullah," malik bebadaq. "Ya Rasulullah, ud'ullah yarzuqani malan," malik ni. Eh, ya Rasulullah, mene pun ruen pengirupan kene ni. Siq miskin ke kune ni. Doa, ya Rasulullah, adeq saq jadi dengan sugih ni. Doa ke adeq jadi dengan sugih. Malik ni, dengan kena darah ilang, malik lalo ngendeng. Ya songel, ya, ni. Hah? Songel, wah salah bah ni. Terjawablah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ama laka fiyya uswatun hasanah?" Dem tao engat aku ni jadi contoh saq solah. Oh, nente gen. Maksud Rasulullah pada saat niki dalam keadaan miskin juga kan setelah beliau berdakwah. Semua harta niki dikorbankan hanya untuk berdakwah di jalan Allah. Ndeq mengat aku ni jari uswatun hasanah. Ndeq mengat aku ni jari contoh yang tao ikuti, nah, kena siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Walladzi nafsi biyadihi law aradtu an tuyassiral jibal ma'iya dhahaban wa fiddatan lasarat an tasira." Lamun kaq mele nane. Oh, ni tekena. "Walladzi nafsi biyadihi." Demi Allah kekuasaan ni di tangannya. Lamun kaku yaq mele, yaq lampaq gunung ni, ya. Gunung seni kance aku. Buq gunung ni anjari emas ataupun jari fiddah. Yaq jari perak. Yaq lampaq emas ni, yaq lampaq gunung emas ni. Lamun kaq mele perintah gunung ni nane yaq lampaq kance aku, dait gunung ni berubah jari emas, niscaya lampaq gunung ni kance aku jok bembeq kelaiq ni. Saking siq makbul doa Nabi Muhammad. Laguq tetep ngeyel. Ndeqman, oleq malik saq labah ni. Jok balen. Lemin malik selemaq-lemaq, malik dateng saq ketelun. Sampai telu kali ngendeng saq labah ni. "Ya Rasulullah, ud'ullah an yarzuqani malan," lemin malik. Eh, neneq kaji saq kuase Rasulullah. Doakan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ni. Laguq saq ketelu beda ni, saq labah. Beda ni saq ketelu. "Walladzi ba'atsaka bil haqqi la in razaqani Allahu malan la u'tiyanna kulla dzi haqqin haqqahu." Ye unin bejanji. Eh, ya Allah, ya Rasulullah, doang kade saq tekican sugih lueq kepeng. Demi Allah, aku bejanji, unin. Aku bejanji, wahai Rasulullah, unin. Aku bejanji yang mengutus engkau, wahai Rasulullah, dengan kebenaran. Ye unin saq labah bejanji. Lamun kaq tekican aku nane jadi dengan sugih, la u'tiyanna kulla dzi haqqin haqqahu. Yaq kepecu gawe hak-hak nu secara kena. Mun kaq tebeng harte ni lueq, ambil ruen hak dengan di harte ni kepecu gawe. Ye unin. Nah, setelah niki langsung nangkat tangan siq Rasulullah. Sekediq unin bedoa Nabi Muhammad. "Allahummarzuq Tha'labah malan." Enggak nunin. Aras, "Allahummarzuq Tha'labah malan." Eh, neneq kaji saq kuase, beng Sa'labah niki jadi dengan sugih. Ndeq jaq langsung jaq. Ndeq naraq tadi kepeng langan anu, langan langit tu ibu nggih. Ha? Dia kena bener Rasulullah. Tetap dia dengan ikhtiar. Kemudian Sa'labah niki tebeng bembeq. Tebeng bembeq. Laguq siq aneh bembeq niki, oh ni dalam riwayat. Siq aneh bembeq niki, ye netes maraq ulet. Ye netes maraq ulet. Saq aran ulet pire kire anak sekali nganak. Maksud ye lueq entan nganak. Sampai disebut di sini, "Fanamat kama yanmud dud," tu ni. Berkembang bembeq niki maraq ulet dan berkembang. Saking siq berkah doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fadhaqat alaihil Madinah, fatanaha anha." Sampai penoq Madinah isiq bembeq Sa'labah doang isiq. Penoq Madinah siq bembeq Sa'labah doang isiq. Siq lueq. Sampai ndeq mampu malik. Yaq tampung saq aran bembeq Sa'labah niki. "Fanazala wadiyan min audiyatiha." Pindahlah kemudian Sa'labah, pada ketika awal rajin Sa'labah datang jok masjid. Pindahlah kemudian Sa'labah niki ojok wadi. Ojok apa lah niki, tempat eleq, apa istilah niki, mun wadi niki, pokok tempat saq hamparan saq luas. Tao balen ie, ie tontoloq bembeq selapuan tu. "Wa hiya tanmu kama yanmud dud," malik. Pindah na bembeq selapuan niki jok hamparan saq luas leq ngepek nie Sa'labah niki, tetep berkembang bembeq niki maraq ulet. Saking siq lueq. Fakana yusalli ma'ar Rasul al-dhuhra wal asra. Ane, mulai ane. Siq lueq laloq bembeq Sa'labah niki sampe siq lueq. Enggaq, mule jaq ie pecu sembahyang sampe ie teparan Hamamatul Masjid. Pecu ie jamaah lime waktu. Laguq demen lueq bembeq Sa'labah niki sampe siq pengengat leq bembeq. Enggaq, tan muhajir Zohor kance Asar doang. Zohor kance Asar doang tan muq bejamaah kance Nabi. Berarti leq Magrib telang, leq Isya telang, leq Subuh telang. Gara-gara bembeq saq lueq laloq netes maraq ulet. Nggih. Yen tan netes, tebaraq niki. Wa yusalli fi ghanamihi sa'iras salawat. Sise sembahyang niki jatuh leq gurun, leq kebon ie tane. Taun sembahyang. Muni tekene. Tsumma kathurat wa nabat hatta taba'ada 'anil Madinah. Sere lueq bembeq Sa'labah niki, sere jaoq leq toloq bembeq dengan kota Madinah. Saking siq lueq. Sampe fasara la yashhadu illal jum'ah. Engkah milu sembahyang Zohor, sembahyang Asar. Enggaq entaun milu searan Sa'labah niki dateng bejumat doang. Dateng bejumat doang sekali seminggu, berait kance jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara ape? Gara-gara bembeq, gara-gara kepeng ngene nggih. Dia nampak bembeq doang lamun mangkin, ya terserah pelungguh intinya bembeq desaq niki lah. Tsumma kathurat wa namat hatta la yashhadu jum'atan wala jama'ah. Sirin lueq bembeq maraq ulet dah berkembang sampe engkah mauq bejumat, engkah mauq jamaah. Aran cek dengan ie takut telang bembeq. Nah, kayak kena pelai bareh ni fitnah harta ni. Jadi takut telang bembeq, laguq ndeq takut telang langan cinta Nabi Muhammad. Sampai kemudian datanglah kemudian berita ini ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang bersama para sahabat. Mun inget sahabat aran Sa'labah. Tanyalah, "Ma fa'ala Sa'labah?" Mbe lain Sa'labah ni, ape gaweq nane? Ndeq kuah engat nane Sa'labah, unin Nabi Muhammad. Ndeq kuah engat, mbe lain, ape pegawean nane Sa'labah ni, unin tekena. Faqalu, "Ya Rasulullah, ittakhadha Tha'labah ghanaman ma yasa'uha wadin." Eh, ya Rasulullah, Sa'labah nane ye sibuk siq bembeq. Den bo siq tampung siq taoq niki wah sanget siq lueq-lueq bembeq ngene. Ye kelalah isiq bembeq mangkin Sa'labah unin tekena niki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq para sahabat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, "Ya waiha Tha'labah, ya waiha Tha'labah, ya waiha Tha'labah." Istilah kalimat niki, kasihan Sa'labah. Kasihan Sa'labah. Mangkaq meneja, mangkaq najari, ya. Kemudian saking siq lueq Sa'labah niki, yang dulunya dia dengan miskin, nane jari cuma sugih. Bukan hanya sugih jari, dia jari konglomerat wah jari. Lamun kena wah ndeq semaiq wadi minal audiyah bembeq jaq. Kuase berembe kelueq bembeq pada jelo no jari. Atau kena 1.000, 20.000 kurang jage. Saking siq lueq. Maka turunlah kemudian ayat sedekah, ayat zakat. Nah, pelit lempley bareh ni, ha? Pelit lempley bareh ni. Turunlah kemudian ayat sedekah, ayat zakat yang mengatakan bahwa kemudian diperintahkanlah salah satu sahabat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oh, mun meno jaq, lalo badaqang Sa'labah. Nane ie wah lueq bembeq, harten wah lueq. Jadi nane wajib ie sedekah. Maaf, wajib ie berzakat. Langan bembeq niki wajib ie berzakat. Napi kemudian basen Sa'labah ketika tedatengan siq para sahabat, "Eh, Sa'labah, pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nane kamu wah jari dengan sugih. Siq menjadi dengan sugih nake maka wajib side mengeluarkan zakat." Napi kemudian jawaban Sa'labah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetulisan siq Nabi Muhammad, tetulisan pesan siq Rasulullah. Engat meh apunin basen Rasulullah tie ojok aku. Kemudian tejawablah siq Sa'labah. Napi basen? "Idhhaba hatta ara ra'yi. Idhhaba hatta ara ra'yi." Ye unin Sa'labah. Oh, lalo wah. Aku engat ruen laun bene kapan ndeq menolah. "Idhhaba hatta ara ra'yi." Ya kengat ruen laun araq baraq. Ye unin bejawab, "Ndeq saq kene siap." Nah, ndeq kene menolah. Lalo tu lemaq ke juluq mikir-mikir menolah bahase. Lemaq ke mikir-mikir juluq lalo wah tu. Lemaq ke mikir-mikir. Berarti kene ndeq mele kene menolah. Ya. Kemudian turunlah, dilaporkanlah kemudian ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetap kemudian Rasulullah mengatakan, "Ya waiha Tha'labah, ya waiha Tha'labah." Ini kalimat kemudian turunlah ayat. Dengan sebab Tha'labah niki turunlah kemudian ayat, "Wa minhum man ahadallah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin." Ya, tersebut. Araq sebagian dengan-dengan saq wah bejanji. Oh, ni. Dengan-dengan saq wah bejanji leq diriq. Maraq unin Sa'labah lah. Atau maraq unin pelungguh, "Lemaq aku lemaq lueq kepeng." Ah, ngono lah. Aku pecu besedekah, demi bedoe kepeng. Oh, ndoq jul. Oh. Karena ye beda keadaan sifat dengan ketika dia ndeq bedoe kepeng setelah bedoe kepeng. Ye siq tecoba siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unin lamun naq atana min, lamun naq tebeng karunia Allah napi. Lanasaddaqan. Aku pecu besedekah. Ya aku pecu, lanasaddaqan betaukid mereka dulu. Ya pecu besedekah pokok anu ni. Lamun kata beng kepeng lueq ni. Dait tiaq kejari dengan solah menolah. Ini kan janji Sa'labah ketika awal dait jadi dengan miskin. Kemudian, akan tetapi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun wah, amun taq bahasean menggah lah. Menggah siq Sa'labah. Sampai zakat-zakat tetolak siq Rasulullah. Sa'labah kemudian minta maaf, tidak. Dendeq wah den terima zakat kamu siq Nabi Muhammad, sampai Muhammad. Nabi Muhammad kemudian meninggal dunia sampai zaman Abu Bakar, sampai zaman Umar bin Khattab. Lalu melen bezakat ojok Abu Bakar tetolak. Laeq Nabi Muhammad tetolak zakat ngan Sa'labah, apalagi no aku. Nabi doang laeq tetolak zakat, apalagi no aku masih dikebani ya terima zakat. Sampai masih zaman Umar bin Khattab, lalu Sa'labah ke Umar bin Khattab. Ni zakat ke aku. Laap, laeq Nabi Muhammad ndeq terima zakat, ndeq kebani terima zakat. Sampai pada Utsman bin Affan, kemudian Sa'labah meninggal dunia. Jadi Sa'labah niki seorang sahabat Nabi Muhammad pun bau jadi manusia durjana hanya karena pelit. Ya, wah, ingat nang kepeng lueq, lamun bedoe Sa'labah sampai 100.000 bembeq, segerah mana? Sampai ndeq mele menolah. Awal-awal laeq, laguq sedengah-dengah Nabi Muhammad ibu nyesal, tapi Nabi Muhammad sudah menutup pintu saat itu. Maka niki menjadi pelajaran tiba tiang khususnya kepada pelungguh senamian semuanya adalah harta niki bisa jadi fitnah. Tetap titiaq berdoa mudah-mudahan jadi dengan sugih, laguq jadi dengan sugih saq dermawan. Jadi napi pun alasan tite, napi pun ruan pegawean ibadah, lamun temasih jadi dengan pelit, bakhil, medit, tetap dia tidak baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin pelungguh senamian sampunan lemaq mun araq kepeng sebagian sekediq. Ya inget beleq diriq. Aku nani akan nabung untuk diriq ni lemaq kabain di akhirat. Ni aku yaq nabung jok fakir miskin, ikhlas lillahi ta'ala lemaq kabain di akhirat. Aku ni yaq pinaq dengan pondok pesantren yaq nabung lemaq kabain di akhirat. Aku ni majelis taklim yaq nabung lemaq kabain di akhirat. Ha, biar cara temikir ibu-ibu nggih, dendeq tebalik kan. Dendeq tebalik hanya untuk mendapatkan kebahagiaan dunia doang. Lalu kemudian ya terjadi dengan, jadi dengan saq durjana leq jelo akhirat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل tiang pelungguh senamian tekican jari manusia-manusia saq terahmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan khususnya pelungguh senamian tekican rezeki yang halal dan barokah. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh senamian niki dijauhkan dari sifat-sifat pelit, dijauhkan dari Allah dari sifat-sifat yang bagian dari penyakit-penyakit ati selapuqan. Berkah salawat. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Saq terakhir. Mudah-mudahan pelungguh senamian tekican inaq amaq saq masih hidup ataupun saq meninggal dunia. Saq masih hidup mudah-mudahan tekican umur panjang yang barokah. Saq wah meninggal dunia mudah-mudahan teampuni dosa salaq, teterima amal ibadah. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, piran pun lemaq waktun mati dalam keadaan husnul khatimah. Berkah salawat. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Cukup niki dari tiang. Mudah-mudahan niki manfaat. Mudah-mudahan pertemuan niki barokah. Amin. Mudah-mudahan pertemuan niki dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun araq kalimat-kalimat tiang yang tidak sesuai, tidak mungkin pinaq pelungguh senamian merasa tersinggung, maka tiang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kebenaran hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesalahan hanya karena tiang jadi manusia saq dhaif di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.